Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le mehˆ g'uˇ suhˍ huˉ a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve ngaˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e haꞈ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh na leh henˇ hk'e gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu peˍ liꞈ hpu suhˉ htaꞈ teˇ geh g'aw leh, ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ geh k'awꞈ caˉ leh henˇ hk'e chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui chaw mawˇ yaˇ haꞈ ve awˬ lawn cehˉ k'oˆ shaˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw suhˍ iˉ chi laˬ cawˬ ve awˬ pa htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve awˬ nyi te chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ pa k'oˆ ve awˬ yaˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ ve le k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ aꞈ kaꞈ ciˉ teˇ geh k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hkawˇ kaˇ Daˍviˆ aꞈ nyi htaˇ, Daˍviˆ chi awˬ Yuˇdaꞈ chaw awˬ yaˇ paˍ Baˍshaˍlonˍ chi awˬ Iˉsaˍreˍlaˆ paˉ awˬ chehˇ ve maꞈ bawˆ daꞈ ve k'oˆ ve awˬ pa awˬ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Baˍshaˍlonˍ suh leh Daˍviˆ hawˬ ve k'oˆ ve chi aꞈ a ciˉ kaˇ tcuh laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ k'oˆ ve ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma caˇ paˍ hpehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ taˍ ve law tehꞈ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ 19 leh kaˇ naˆ ehˉ 4 aꞈ nyi htaˇ mawˬ ve yoˬ le. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ 19 kaˇ naˆ ehˉ 4, Jawˇmawˇ lehˬ yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ beh taˍ leh, Ngaˬ yaˇ paˍ-oˬ, ngaˬ yaˇ paˍ Baˍshaˍlonˍ tehꞈ g'aˇ hteꞈ kuˬ hawˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Chaw mawˇ chi awˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve, awˬ tehˬ tehˬ ciˉ beuˆ nyi maˇ hk'e hteˇ k'oˆ k'o, hk'e nawꞈ yaꞈ paˍ lehˬ maˇ haꞈ k'aˉ cawˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Hk'e ve pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ awˬ pa htaꞈ taˍ uiˍ ve chi awˬ pa chi awˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve, yaˇ hk'aˬ ma te chaˇ kaꞈ yawˇ venˇbaˆ maˇ taˍ leh haꞈ chehˇ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ hk'e gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ laˬ ve ngaˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Awˬ lawn k'o ngaˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ te yaꞈ jaw. Hk'e k'oˆ leh awˬ hk'e a shu nyi ma hk'aw dawˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ maˇ te yaꞈ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ te yaꞈ ve cawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ chi hk'aˬ laˬ ve le k'oˆ ve teˇ maˬ a ciˉ teˇ geh na tcuh gaˇ. Venˇbaˆ chi ve laˬ ve chi awˬ hk'e na tiˍ geh laˬ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ teˇ maˬ cawˬ ve, a sho-eˬ htaˇ yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ kaˇ jaw ve, Eˇdenˍ mvuhˇmiˬ suhˍ a sho-eˬ htaˇ daꞈ ve G'uiˬsha te peuˬ. Daꞈ ve suhˍ cehˬ iˉ shiˍ ceh leh yeˇ leh awˬ shiˍ meh peuˬ. Chaw yaˇ nyiˇ g'aˇ uˉ peunˍ chehˇ ve haꞈ daꞈ pehˬ daꞈ cawˬ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Hkui tcuh tehꞈ oˇ k'oˆ peuˬ chehˇ. Aˬ htoꞈ ma te ngaˬ hui awˬ e neˇ haiˬ hkawˇ caˇ naˇ ve, mehˆ shiˍ chi nyi laˇ shehˍ htaˇ chi shaˍ leh g'a caˇ yaꞈ peuˬ. Venˇbaˆ chi cawˬ kaꞈ laˬ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 3 kaˇ naˆ ehˉ 6 g'a nyi venˇbaˆ cawˬ kaꞈ laˬ ve pa taw, venˇbaˆ chi ve teˇ maˬ G'uiˬsha hk'e hk'e tuˬ a hkaw maˇ piˇ laˇ ve. Hk'e ve pa taw venˇbaˆ chi teˇ maˬ ponˬ tuˬ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ leh nawˬ venˇbaˆ yuˬ baˬ laˇ ve k'oˆ ve chi miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ caˉ daꞈ ve k'oˆ ve, Liꞈ hpu chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi htaˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ na g'a ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ yuˬ baˬ laˇ ve k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Yoˇhanˬ liꞈ 1 maˬ kaˇ naˆ ehˉ 12 nyi htaˇ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ leh yawˇ ve awˬ meh htaꞈ hk'a yuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ la tuˬ yawˇ a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve yaꞈ nyi, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ la tuˬ teˇ pawˆ k'awꞈ pa la ve Yeˍsuˆ chi ve. Kaˇ naˆ ehˉ 26 k'awꞈ nyi htaˇ Yoˇhanˬ k'oˆ ve, Hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi Yeˍsuˆ yawˇ geh laˬ leh, miˬguiˬ yaˇ ve venˇbaˆ yuˬ baˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ aꞈ nyi-oˆ ceˇ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ ve venˇbaˆ chi Yeˍsuˆ yuˬ baˬ laˇ ve k'oˆ ve chi na g'a tuˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw nawˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ kaꞈ na tiꞈ te chaˇ ve venˇbaˆ chi Yeˍsuˆ yuˬ baˬ laˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Hk'e ve pa taw yaꞈ nyi chaw yaˇ maˇ na g'a leh, awˬ co-e awˬ yaˇ awˬ haꞈ maˇ g'aꞈ dawˇ nyi ve, Yeˍsuˆ laˬ tuˬ ve chi Yuˇdaꞈ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ 430 hk'awꞈ chehˇ leh k'awꞈ hpaw k'awꞈ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ laˬ htaˇ, yehˬ k'aw k'aˉ awˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ teh-oˬ ve k'o, oˇ kaˬ lo oˇ ve teˇ co-e htaˇ Baˍlaˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ awˬ bon naꞈ piˇ k'o awˬ bon g'a chehˇ ve, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ hkui piˇ k'o luˬ ve, Baˍlaˍ chi ve yoˬ. Hk'e te leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tawˆ la chehˇ ve htaꞈ hkui pehˍ tuˬ, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ baˬ leh ca kuˬ ve k'oˆ ve baˬ laˇ, chi hkui pehˍ a laˇ k'oˆ ve, nawˬ hk'aˬ ma heuˆ kaꞈ peꞈ laˇ hkui pehˍ a laˇ tehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ baˬ laˇ k'awꞈ nyi ve chi hkui tuˬ ve chaw maˇ heˆ law k'oˆ ve, Yeˍsuˆ laˬ tuˬ ve chi yawˇ mawˬ leh k'oˆ teh ve tawˇ teˇ maˬ ngaˬ hui Heh puiˉ hk'aw liꞈ 24 maˬ leh ka naˆ ehˉ 17 nyi k'o, mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ laˬ tuˬ chi oˇ htaˇ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ 24 maˬ ka naˆ ehˉ 17, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ ba chehˇ ve meuꞈ keu shiˍ hk'a shuˍ, yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo jawˇmawˇ teˇ g'aˇ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ hk'a dehꞈ k'oˆ ve. Liꞈ hpu peˍ hk'aw kaꞈ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ hto laˇ-oˬ ve. Hk'e pa taw bon maˍ liꞈ 18 leh ka naˆ ehˉ 18 a kaꞈ Moˉseˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ taˉ-oˬ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw chehˇ a htaˇ mehˍ chi teˇ co e htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'awꞈ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ htaˇ, heh puiˉ hk'aw htaˇ kaꞈ k'oˆ teh-oˬ ve tawˇ chi teˇ hpaˍ. Bon maˍ ve liꞈ 18 ka naˆ ehˉ kaꞈ 18, yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'a shuˍ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ peu laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ tuˬ ve ngaˬ yawˇ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ leh, ngaˬ hk'a k'oˆ ve tawˇ hk'a peu-eˬ yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Ka naˆ ehˉ 19, yawˇ lehˬ ngaˬ ve awˬ meh hk'aw tawˇ yaw leh yawˇ ve tawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw htaꞈ ngaˬ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ hk'e k'oˆ ve. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve kaꞈ g'a hkanˍ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha nawˬ miˬguiˬ yaˇ ve venˇbaˆ yuˬ baˬ laˇ tuˬ yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ peu laˇ ve. Hk'e ve pa taw, Liꞈ hpu piˍ aꞈ laiˉ taw laiˉ taw ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hpeuꞈ maˍ laˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ na g'a lawˬ lawꞈ cawˬ ve yoˬ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ aꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 7 leh ka naˆ ehˉ 14 aꞈ lehˬ, awˬ meh kaꞈ k'awꞈ hto laˇ ve chi teˇ pawˆ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 7 maˬ ka naˆ ehˉ 14, chi beuꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ heˆ teˇ ceuˬ hpeuꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ yaˇ hu taˍ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la leh, yaˇ paˍ oˇ ve htaꞈ Eˇmaˍnuˍlaˆ tehꞈ meh piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ meh kaꞈ hto laˇ-oˬ ve chi teˇ maˬ. Choˬ kaˬ lo Miˉhkaˍ liꞈ 5 maˬ leh ka naˆ ehˉ 2 aꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, venˇ awˬ meh kaꞈ k'awꞈ hto laˇ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui nyi k'o, hk'a dehꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇ awˬ meh Behˍlehˍhehnˍ venˇ paw la tuˬ ve kaꞈ hto laˇ-oˬ ve k'oˆ ve, oˇ ve teˇ co e htaˇ maˇ paw la-e htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha k'oˆ ve, Behˍlehˍhehnˍ Eˇhpaˍlaˆ-oˬ, nawˬ lehˬ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ i jaˇ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh hk'a dehꞈ k'oˆ a laˇ ve. Hk'e taw taw ve Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yaꞈ nyi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la ve a pa cawˬ kaꞈ maˇ yawˆ maˇ yaꞈ te leh maˇ caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ caˇ leh chi hk'e taw taw te k'awꞈ te chehˇ ve. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve venˇbaˆ yuˬ baˬ laˇ ve chi awˬ nawˬ k'o awˬ bon maˇ g'a-oˬ. Nawˬ venˇbaˆ hpehꞈ tuˬ teˇ k'awꞈ te chehˇ k'o, hk'e ve pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ laiˉ g'aˇ hk'e suhˍ maˇ gaˬ-oˬ ve aꞈ maˇ dawˇ nyi. Bvuhꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ caˇ, bvuhꞈ ve awˬ ceuˬ caˇ taˉ leh bon yehˬ hk'aw laˬ ve chi kaꞈ maˇ hawˍ ve Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ ve caˇ k'o, bon yehˬ hk'aw taˇ laˬ k'oˆ a ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui liꞈ ka naˆ uiˍ ve 10 leh ka naˆ ehˉ 9 aꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, bvuhꞈ puiˉ ve caˇ k'o taˇ k'ai k'oˆ a ve k'oˆ ve choˬ kaˬ lo, nawˬ leh nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ heˆ k'o tzuhˬ leh, nawˬ leh nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ heˆ k'o, tzuhˬ dawˬ leh aˉ po k'o bon yehˬ hk'aw maˇ g'a loꞈ-e ceˇ. Bon yehˬ hk'aw taˇ loꞈ-e k'oˆ ve, dawˬ bvuhˆ k'o taˇ loꞈ-e. Chi beuꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ pa taw dawˬ bvuhˆ k'o, liꞈ hkawˇ kaꞈ ca tu k'a la ve nuˬ hk'aˇ, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ-oˬ maˇ hkanˍ g'aˇ-oˬ teˇ paˉ hpfuhˆ ve awˬ ma te leh yawˇ tzuhˬ shaˉ nuˬ piˇ-a leh oˇ paˉ hpfuhˆ ve k'oˆ ve, liꞈ hkawˇ ca k'a la gaˇ ve yawˇ bvuhˆ-oˬ leh chi hk'e teˇ hpaˍ maˇ hawˍ ve ceˇ chaw. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui nyi htaˇ, suh la k'oˆ a ve yaˇ nawˬ hui oˇ hk'e te ve k'o, g'a suh tuˬ yoˬ ceˇ. Hpehꞈ awˬ k'oˆ ve ceh kaꞈ maˇ g'a suh tuˬ yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ yehˆ k'oˆ ve, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ chi htaꞈ hk'a dehꞈ g'a na yuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve mawˇ leh awˬ nu ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ leh maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ g'a fuiˍ g'a ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ geh taˇ hkawꞈ daꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ nyi maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ yuˬ laˇ leh G'uiˬsha bon yehˬ hk'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ geh ca pawˇ daꞈ la ve chaw maˇ hawˍ ve k'oˆ chehˇ ve chi teˇ maˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e ve pa taw leh cawˬ kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ ngaˬ hui kaꞈ maˇ na g'a ve pa taw leh, chi hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Roˉmaꞈ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 5 maˬ leh kaˉ naˆ ehˉ 18 aꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, choˬ kaˬ lo kaꞈ chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw teˇ g'aˇ te yaꞈ ve htaꞈ pa taw chaw hk'a peu-eˬ ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, chaw teˇ g'aˇ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve pa taw chaw hk'a peu-eˬ hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ la leh, co ha g'a teꞈ ve yoˬ. Ceˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw co ha g'a teꞈ ve awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ g'a ve chi teˇ maˬ. Hk'e ve pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ chehˇ ve, venˇbaˆ chi ve hk'aˬ yuˬ baˬ laˇ ve le k'oˆ ve teˇ maˬ a ciˉ k'awꞈ na tcuh gaˇ ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, venˇbaˆ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ teˇ nyi htaˇ yuˬ baˬ laˇ ve ceˇ. 1 Peˍtruˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 2 maˬ leh kaˉ naˆ ehˉ 25 nyi htaˇ, nawˬ ponˬ venˇbaˆ oˇ kaꞈ yuˬ baˬ laˇ ve tehꞈ hk'a dehꞈ mawˬ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 2 maˬ kaˉ naˆ ehˉ 25, suhˆ hkuiˉ dawˇ hk'oˆ yawˇ g'a hkanˍ suh htaˇ, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ yawˇ pfuhˇ taˍ ve yoˬ. Ceˇ, a sheh k'oˆ ve na tiꞈ te cha ve venˇbaˆ oˇ kaˬ lo ponˬ ve. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ suh baˬ taˉ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a teꞈ chehˇ tuˬ yawˇ hkanˍ suh ve yoˬ. Ceˇ, na tiꞈ te chaˇ ve venˇbaˆ chi Yeˍsuˆ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ ve, teꞈ ve teˇ maˬ yawˇ k'awꞈ pa keu laˇ-oˬ ve. Hk'e pa taw teꞈ ve teˇ maˬ Yeˍsuˆ geh k'ai htaˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ laˬ ve chaw, nawˬ chaˇ ve venˇbaˆ yawˇ yuˬ baˬ laˇ leh nawˬ teꞈ ve a co ha awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ pa laˇ leh, G'uiˬsha geh k'ai hpehꞈ tuˬ yawˇ a loˍ cawˇ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha geh k'awꞈ k'oꞈ-e hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, daꞈ ve awˬ suhˉ teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ g'a chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve. Hk'e ve pa taw yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui na g'a awˬ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te k'ai k'o, ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ ve teˇ maˬ a ciˉ awˬ leh meuˇ k'awꞈ na tcuh gaˇ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo Heˍbrehˇ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 10 leh kaˉ naˆ ehˉ 26 htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai sheˍ. Heˍbrehˇ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 10 kaˉ naˆ ehˉ 26. Awˬ lawn k'o, hteˇ ve cawˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh na yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh venˇbaˆ k'awꞈ te ve k'o, venˇbaˆ awˬ pon taˇ tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ ceˇ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehˇ laˇ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ ve nawˬ k'awꞈ caˉ leh te k'o, nawˬ awˬ pon maˇ k'awꞈ cawˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Kaˉ naˆ ehˉ 23 k'awꞈ nyi htaˇ, yaꞈ hk'aˇ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve suhˉ jehˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'aw lo aˬ miˍ tuˉ baˬ tuˬ maˇ k'oˆ, law taˍ tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve daꞈ ve nawˬ hk'aw lo g'a peuˬ kaꞈ nawˬ k'awꞈ kawˆ te leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ nawˬ k'awꞈ te k'o, awˬ leh meuˇ htaˇ nawˬ awˬ pon maˇ k'awꞈ te laˇ-oˬ k'oˆ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le mehˆ g'uˇ suhˍ huˉ taˍ leh awˬ lawn chi teˇ maˬ teˇ geh chi ma henˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ awˬ yanˇ k'awꞈ cawˬ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh henˇ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha geh cawˬ ve awˬ pon k'awꞈ naꞈ laˇ piˇ bon uiˍ yaˇ.